Saya ingin diucap ilmu yang Kanjeng miliki. Misalkan air laut dijadikan tinta dan daun-daun di seluruh jagat ini dijadikan kertasnya. Masih belum cukup untuk menuliskan ilmu Allah itu ke sana. Tidak sebanyak itu yang saya mau tuntut. Saya cuma perlu satu titik. Titik ba itu Kanjeng. Baiklah ke sana. Orang Sufi mengarah satu tafsir, tafsir isyari dipanggil. Tafsir isyarat saja. Ayat Quran ni kecek bab muka lain, tetapi dia mengisyaratkan kepada satu benda. Dia mengarah kepada satu benda. Dia nak menunjuk ke satu benda. Maka yang saya syarah tu. Kita ada sebut tafsir hak zahir ni lah. Tak salah juga, betul juga. Hak ada lagi tafsir isyari. Ada tafsir yang direka telajuk, munasabah jauh telajuk. Ada juga. Hak sesak pun ada juga. Bukan dalam ilmu tafsir. Ilmu hadis pun ada sesak, ilmu nahwu pun ada sesak. Jadi benda-benda lagu tu. Sebab tu kita tengok pokok dia kalau syarah Al-Quran kat pening selalu kita. Mari kok mana tak tahu. Sebab itulah Imam Sayyidina Ali karamallahu wajhah ada sebut tafsir Al-Quran 30 juzuk, tafsir dia, syarah dia semua terkandung di dalam tafsir surah Al-Fatihah ya. Surah Fatihah 7 ayat tu, semua 7 tu kalau kita baca faham betul-betul supaya dengan 30 juzuk dah duduk situ. Tafsir dia, cerita pun duduk situ belakang. Dia panggil isyarat dah tu. Tak munasabah 30 juzuk terhimpun dalam 7 ayat ya. 7 ayat surah Fatihah, hak terkandung tafsir 30 juzuk itu terkandung dalam tafsir bismillah saja. Bismillah, halu. Dalam bismillah tu seluah-luah tafsir dia sehingga ke tafsir dia supaya 30 juzuk masuk tafsir Fatihah supaya dalam Fatihah terkandung di dalam tafsir huruf ba saja. Sudah. Katanya orang makrifat kau dalam dah tu. Dia kata 30 juzuk hamba boleh peringkah jadi surah Fatihah. Fatihah hamba peringkah pula jadi bismillah. Bismillah hamba peringkah pula jadi huruf ba. Ba apa dia masuk? Bi kana makana bi yakunu mayakunu. Bi apa masuk? Bismillah. Kita baca bismillah ba kalimah mula-mula tubik di mulut kita. Tahu mana mula-mula kalimah tubik di mulut kita huruf ba? Apabila Tuhan tanya, semua roh-roh di alam zuriat dia panggil. Apabila Tuhan tanya kau, alastu bi rabbikum? Adakah aku Tuhan kamu? Tuhan tanya kita dulu. Sebelum daripada tengok dunia ni, Tuhan buat tubik daripada hujung sulbi Nabi Adam semua zuriat dia, tanya penyaksian dia. Adakah aku Tuhan kamu? Maka kita bertutur dengan kalimah ba mula-mula. Bala. Ba dulu. Bala. Boh ke ya Allah, tentu dah mu Tuhan kami. Syahidna Tuhan kata. Kami akan jadi saksi. Ingat perjanjian ni. Maka Allah Ta'ala pun buat perjanjian tu, dia letak di dalam Hajarul Aswad. Gulung kertas tu dia. Sebab tu orang yang kucuk Hajarul Aswad, orang yang memperbaharukan perjanjian dia dengan Tuhan di alam zurri dipanggil. Alam zuriyat. Dulu dia pernah berjanji dengan Allah, maka kita pergi cium surat tu, akan kata. Surat perjanjian tu. Tu bala. Apa bala? Bo bagi atas. Ya, sesuai dengan keadaan tu. Soalan mengenai ketuhanan sesuai dengan jawabnya bagi atas. Sesuai dengan kehebatan Tuhan, dengan ketinggian Tuhan, bo mesti dibagi atas. Kehebatan ke? Bala. Tak boleh baca bila bagi bawah, tak comel, rendah sangat. Patut apa bismillah ni bagi bawah pula. Bismillah. Waktu je basmillah. Kau tahu dia bawa je bismillah. Sesuai dengan hamba, sesuai dengan keadaan sekarang kita ni hamba, bismillah bagi bawah. Bi kana makana bi yakunu mayakunu. Telah adalah katanya Tuhan. Barang yang telah ada dengan sebab aku. Bi
Dengan sebab aku, ai bi sababi, dengan sebab aku telah ada barang yang telah ada. Bi yakunu ma yakunu, dan dengan sebab aku juga katanya Allah akan ada barang yang akan ada. Bi yakunu ma yakunu. Maka ulama pula tafsir kana bi kana semua ni terkandung pula tafsir di dalam titik Allah Rabbi. Titik dah pula. Titik ni noktah dipanggil. Apa maksud noktah? Satu benda yang sangat halus. Permulaan segala bentuk dan rupa. Kita nak membentuk sesuatu mesti bermula dengan titik. Nak tulis huruf alif. Titik dulu. Tak ada orang pakai kurang tu, mesti kena titik dulu baru tarik. Maka titik alif bermula daripada titik membentuk manjil lagu ni huruf alif. Ba, mesti tetap ba, titik dulu baru kita tarik huruf ba. Maka katanya ulama, titik permulaan nak tulis huruf ba tu. Tak titik nak tarik tu. Tu syarah dia. Ada kata tak titik yang berada di bawah huruf ba tu. Titik huruf ba berada di bawah, titik huruf nun berada di atas. Apa dia maksud di bawah? Dia syarah dah pula. Titik pun menjadi syarah juga. Apa maksud titik? Titik ini adalah benih dia panggil. Sudah benih ke apa dia? Permulaan segala rupa terdiri daripada bertitik-titik. Siapa dia kau benih ni? Siapa dia kau yang bermula? Allah, ahdiyatullah. Keesaan Tuhan, ketunggalan Tuhan, seolah-olah dengan sebab titik inilah yang membentuk ke semua benda ni. 1000 benda terdiri daripada 1000 titik. Ni, gapo dia ada yang tak tengok semua hamba sendiri ni terdiri daripada beribu-ribu titik sehingga memujuk ke bentuk rupa lagu ni. Alam seluruhnya terdiri daripada satu titik sahaja. Titik ini adalah sumber punca ahdiyatullah, ketunggalan Allah. Dulu tak ada satu benda kecuali Tuhan saja. Titik ni yang kata. Kita kata seolah-olah lagu tu. Kiasnya daripada satu titik. Maka titik ni bermula ya. Sebab tu kita dalam nasyid orang. Li nuqtati ta'yini ya Rasulullah deh. Kau dah? Ayat dia depan. Tak ingat dah? Salamu bisalamil mubin. Li nuqtati ta'yin. Salam dan sejahtera kepada nuktah ta'yin. Salam salamun bisalamil mubin. Salam sejahtera. Salatullah. Salamu bisalamil mubin. Salam saja deh, salam. Dan salam yang sangat nyata kepada linuqtati ta'yin. Saya hadiah ke salam ini kepada nuktah ta'yin. Apa maksud nuktah ta'yin? Muhammad. Nuktah yang pertama yakni makhluk sebelum dicipta macam-macam cakrawala ni, segala kejadian ini bermula dengan satu titik. Siapa dia titik yang pertama itu? Muhammad. Dia kata. Hamba hadiah ke salam sejahtera ini kepada li nuqtati ta'yin. Nuktah ta'yin yang pertama iaitu Muhammad. Bermula alih ni dengan Muhammad dulu mula-mula. Tak sudut kaya kita ni kejadian peringkat ke berapa bilion tak tahu. Orang lah ni, orang belakang rasa hebat lebih daripada nuktah pertama tu. Dialah dipanggil barzah, dipanggil. Nabi Muhammad dipanggil barzah. Apa maksud barzah? Benda yang menghalal di antara dua suasana, dua keadaan, dua masa. Siapa dia ke Muhammad? Dia tu barzah. Ada dalam satu selawat, Nabi Muhammad itu adalah barzah. Apa maksud barzah? Yang memisahkan di antara alam ketuhanan dengan alam makhluk. Makhluk yang pertama adalah Muhammad. Dia seolah-olah macam sebelum Muhammad tak ada makhluk. Tak ada makhluk Tuhan semata-mata. Maka nak memisahkan di antara alam ketuhanan yang tidak bersifat, yang tidak bertepat, yang tidak bermasa, yang tidak berlaku ni, maka Muhammad mari dulu. Barulah makhluk hok bermasa, bertepat, berbentuk, berupa, berjising, maka dipanggil nuktah ta'yin yang pertama. Muhammad lah yang paling rapat dengan alam ketuhanan. Dia lah yang paling kenal Tuhan. Orang lah ni mengajar sikit, pandai sikit, jadi tok guru sikit, rasa lebih bisa daripada Muhammad.
Mu nombor berapa? Mu duduk tak tahu duduk mana? Ni mu nak lawih ni ni. Oh dekat sekali ni. Menipu kau. Ha ni. Muhammad ni. Nuktah ta'yin yang pertama. Maka itulah dipanggil faslul imkan, dipanggil dalam ilmu usuluddin. Apa maksud faslul imkan? Fasa pertama berlaku mungkin makhluk ada. Mustahil akal ada makhluk sebelum daripada faslul imkan. Fasa makhluk tercipta sebelum daripada tu mustahil ada makhluk. Siapa dia kau manusia yang pertama? Nur Muhammad. Hak itulah hak amba mengajinya dan yang dipenggil oleh jumhur ulama Nur Muhammad, makhluk yang pertama. Nah, oh ada kata cipta air ke apa hak tu pendapat. Banyak pendapat benda ni khilaf, tetapi amba mengajinya kalau takdir fasa yang pertama tu ruh Muhammad, Nur Muhammad, maka sebelum Nur Muhammad tak ada makhluk. Siapa dia kata sebelum Nur Muhammad ada makhluk, berarti ada benda yang dengan Tuhan di zaman ketuhanan, hak ni mensyirikkan Tuhan. Kita tak mengatik Allahu Rabbi wala usyriku bihi syai'an wahdahu la syarika lahu. Tuhan itu wahdah, tunggal, tidak ada syirik bagi dia. Apa masalah syirik? Zaman ketuhanan tak ada benda dengan dia. Tak ada orang, tak ada makhluk, tak ada gapo-gapo. Angin, udara, alam kau gapo semua tidak ada berlaku. Kerana apa? Kerana benda ini tidak diperlukan oleh Tuhan. Tuhan perlu udara. Tuhan perlu tempat. Tuhan perlu masuk. Tak perlu. Apa perlu buat benda-benda lagu ni? Apabila ada makhluk, kerana makhluk ni lemah, maka Tuhan pun bui masuk. Buat alam, buat tempat, buat arah, buat goni. Kerana apa? Sesuai dengan kita makhluk ni. Supaya kita sebelum mego ayat, tak perlu buat kandai, tak perlu buat go ayat. Tapi apabila nak pegang ayat, kena buat lagu ayat kau gapo dia sesuailah dengan ayat. Jadi kalau tak ada go ayat sebelum daripada ayat ada, tak panik. Muka tuai dia, ya bukan duduk dalam go. Dia ada tempat dia. Maka Tuhan sebelum ada makhluk ini tak ada tempat, tak ada gapo Tuhan tidak bertempat. Panik apa? Muka dia tak perlu dah. Ni walau tak faham pula. Apabila kita duduk dalam go ayat, duduk dalam masa, duduk dalam tempat, kita kata Tuhan duduk dalam go ayat juga supaya kita dok. Sebab apa? Sebab Tuhan ni bukan benda dia. Benda dia tak perlu buat gapo. Dia kehebat dah. Tetapi Tuhan nak zahirkan kepada kita supaya wujud perkataan makrifat. Supaya timbul orang tahu kehebatan dia, maka Tuhan cipta makhluk. Maka tujuan makhluk adalah nak mengetahui, nak makrifat ke Allah. Ar-Rabi'ah gharik, makrifat yang gharik-gharik yang didapat oleh orang yang berzikir itu seperti orang yang masuk di dalam kebunnya, iaitu mengambil buah-buahan yang indah-indah di dalam kebun itu. Lagu mana kau kita nak dapat dalam kebun Tuhan kalau kita atas muka dunia tak terang masuk dah. Tempat ni tak supaya syurga pun. Tempat ni nampak tak ada kipas, panah lah, tak selesa lah, goni lah, apa dia. Tak. Nabi Muhammad ayat dia kebun. Kita faham ko, kita tahu ko, kita makrifat ko benda tu, suku pasal. Tetapi Nabi dia sebut bukan wak lolok-lolok, bukan khayalah, bukan janji palsu yang ditabur oleh manusia lah ni. Kecik indah-indah tiba-tiba melepak sirat dak. Bukan perangai Nabi kita. Nabi Muhammad kalau dia kecik bagi gaib beragam ni, wajib kena percaya. Kita faham, kita rasa, kita tak rasa ko. Lagu mana perasaan duduk dalam taman syurga lagu mana? Kebun syurga ke mana? Ambo rasa tak selesa kau apa dia. Demo rasa tak rasa kena percaya. Nak kata lagu mana muka Nabi royak. Cakap kita kata tak percaya ke demo, kata Nabi nipu pula. Ambo kena percaya ke Nabi. Ambo demo nipu lah ni. Demo fikirlah dia biar demo mikir buat supaya Nabi kata biar jadi sungguh. Nabi tak tipu. Banyak mana orang rasa. Kita tak rasa tu suku pasal. Ar-Rabi'atu wa salasun. Yang ke-34 wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. At-tanbihul awwalu
اعلم أن الحقيقة المحمدية مسماة بالعقل الأول وبالقلم الذي علم الله تعالى به الخلق كلهم وبالحق الذي قامت به السماوات والأرض وبالباء. وأحسن أسماء هذه الأسماء يعني الحقيقة المحمدية الباء من حيث ظهور الأشياء بها. Ketahuilah olehmu bahwa sesungguhnya hakikat Muhammadiyah itu dinamakan juga yang pertama dengan al-aql al-awwal, akal pertama. Yang kedua dinamakan juga dengan al-qalam, yang mana Allah mengajarkan makhluk semuanya menggunakan al-qalam tersebut. Dengan al-qalam. Kemudian dinamakan juga hakikat Muhammadiyah itu dengan al-haq, sebuah kebenaran yang menjadi tiang berdirinya langit dan bumi. Dan yang terakhir dinamakan dengan al-ba'. Dan sebaik-baik nama ini, yakni nama dari hakikat Muhammadiyah adalah al-ba'. Kenapa? Karena dari situlah munculnya segala sesuatu. Ya, hakikat Muhammadiyah atau kajian Nur Muhammad. Nah, kita kan sering menyebut Nur Muhammad nih. Jadi beliau ini yang kita tulis Ahad, Ahmad, Muhammad. Ini yang disebut hakikat Muhammadiyah. Nur Muhammad ini disebut juga dengan akal pertama. Bukan kakak pertama ya, itu Sunggokong itu. Akal pertama. Ini kalau ngobrol sama orang filsafat. Filsafat Aristoteles, filsafat Al-Farabi, Ibnu Sina. Jadi kalau kita mau bicara sama ahli filsafat di kampus, kita nyebutnya akal pertama. Ya. Kalau kita ngomong sama ahli hadis, kan dia disebut akal awal, disebut juga kolam, disebut juga hak, disebut juga ba. Yang gitu. Ini satu nih. Next, kalau bisa dua warna biru sama hitam ya. Merah. Kedua, disebut dengan kolam, al-kolam. Apa arti al-kolam? Pena. Pena. Kalau ngomong sama ahli hadis, bahasanya al-kolam. Apa dalilnya? Hadis riwayat Tirmizi. Oh ada toh, kayak lilin. Al-Qalam. Ya, ini nggak lolos kaligrafinya. Ya. Apa kata Nabi? Awwalu ma khalaqallahu al-qalam. Hadis sahih. Yang pertama Allah ciptakan adalah al-qalam, pena. Ini bukan pena ini loh ya, bukan spidol, bukan. Tapi ini ungkapan aja. Hakiki, ya hakiki di sisi Allah. Tapi mungkin tidak hakiki di sisi kita. Jadi Nur Muhammad itu sebutannya akal pertama, ini bahasa siapa? Filosof. Kalau ngobrol sama filosof, bisa artinya ilmu ini bisa dibawa kemana aja. Bahwa ini ilmu ini universal gitu. Boleh disebut dengan al-qalam menurut ahli hadis. Apalagi al-haq alladzi qamat bihi samawati wal ardh. Ya. Disebut juga al-haq. Sohib ya? Ketawa di ahli kaligrafi. Ya, al-haq. Disebut juga al-haq. Apalagi? Nah, ini yang paling horor, yang paling belakang. Ba. Kalau udah bahasa kitab, harus pakai alif lam. Jadi ini kalau ditulis apa nih? Kalau dieja, al-ba. Pakai alif lam. Karena menunjukkan kesempurnaan. Al-ba. Ya. Ini ba. Gimana bang? Nyambung bang? Ini sebutan lain dari Nur Muhammad. Akal pertama, al-qalam, al-haq, ba. Kenapa disebut al-qalam? Karena tulis surah Ar-Rahman.
Ar-Rahman. Alamal Quran. Allamal Quran. Surat Iqra. Iqra bismi rabbikal Al-Alaq. ladzi khalaqa. Khalaqal insana. Bacalah dengan nama Allah yang menciptakan, Dari segumpal yang darah. mengajarkan dengan Al-Qalam. Al-Qalam itu adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia lagi bicara tentang ini. Dia belum bicara Ahmad, dia belum bicara Ahad. Ini baru di sini dia bicara. Nah, sebaik-baik nama di situ adalah Al-Ba. Ba, huruf Ba. Itulah yang kita mulai dalam tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Itu sebabnya kenapa sesuatu jadi halal kalau baca Bismillah? Karena di situ ada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa air jadi berkah kalau sudah baca Bismillah? Karena di situ ada huruf Ba, di situ ada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nggak sembarangan Bismillah. Begitu teman-temannya. Lanjut. Takut kaku kalau baca kitab terus ya. Tapi kita harus banyak jelasin ya. Ya. Wa innama zaharatil asya'u bil ba'i innal haqqa ta'ala wahidun fala yasduru anhu illa wahidun fakana al ba'u awwala shay'in sadara 'anil haqqi ta'ala wa hiya alifun 'ala al haqiqati wahdaniyyun min jihati dhatiha wa hiya ba'un min jihati martabatiha لأنها ظهرت في المرتبة الثانية في الوجود فلهذا سميت باء لتمتاز عن الحق تعالى وبقي اسم الألف له تعالى. فالباء اثنان من جهة المرتبة. Hanya saja segala sesuatu itu muncul bermulai dari ba. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu Maha Satu, Maha Esa, dan tidak muncul dari dia melainkan sesuatu yang satu pula. Maka ba adalah sesuatu yang muncul kemudian dari Allah Ta'ala. Fahiya alifun alal haqiqah. Dan ba itu kata benci. Kita kalau tulis basmalah gimana nulisnya? Panjang dia, Pak. Begini atau mana yang benar? Bawah. Ini boleh kah dihapus? Mana yang benar? Bawah. Serius? Atas. Gimana? Mana yang benar nih? Bawah. Ini apa ini? Ini. Dua-duanya. Bawah. Semua ahli nahu bingung juga. Ini ilmunya bukan di ilmu nahu, di ilmu khat, ilmu rasam, macam-macam lah ilmunya. Kok di sini alifnya? Karena ahli tulisan khattat dulu, mereka ilmu tauhidnya oke, ilmu ma'rifatnya dapat. Coba antum kalau baca huruf hijaiyah alif dulu atau ba? Alif, ba, gitu kan? Iya. Sekarang kita mau baca basmalah. Jadi Google ini nggak pas ya ngetik ya. Bener nggak? Ketikan kita kan begini jadinya kan? Kalau kita ngetik begini, nggak bisa begini. Dan ini nggak sopan. Kenapa? Ba kok duluan daripada alif. Padahal kalau kita baca hijaiyah, Alif dulu. ini belum kita ngomong makna ya. Nah, alif itu apa? Alif itu ahad. Allah yang ahad, Maha Esa. Maka dia tidak boleh ditaruh di kedua. Dia harus taruh di depan. Jadi orang-orang dulu ahli khattat namanya, ahli kaligrafi, mengerti adab ini. Walaupun secara membaca ini kayaknya nggak tepat. Padahal ini yang tepat, ini adabnya. Ya. Bismillahi. Alif dulu. Nah, apa kaidahnya di sini? Allah itu wahid, fala yasdur anhu illa wahid. Karena dia esa, maka yang ada setelah dia harus satu juga. Ya. Fahiya alifun alal haqiqah wahdaniyun min jihati zatiha wahiyya ba'un min jihati martabatiha. Dia Allah itu alif.
secara hakikah alif itu tunggal satu. Wahdaniyun satu ya dari sisi zatnya. Wahia ba, tapi dia adalah ba dari sisi martabatnya. Kenapa? Li'annaha zaharat fil martabatis tsaniyah minal wujud. Karena ba ini muncul kedua dari sisi martabat. Martabat itu susunan. Ba itu dia sebutkan hakikat Muhammad. Apa hakikat Muhammad? Ahad, Ahmad. Yang pertama apa tadi? Ahad. Yang kedua Ahmad. Ini ba dia. Al-ba. Jadi hakikat Muhammad itu al-ba. Siapa al-ba itu? Itulah Ahmad. Ya. Itu sebabnya ulama-ulama kita sangat respect sekali dengan kata ba itu. Jadi mereka nggak sembarangan ngomong baan gitu ya. Jadi kenapa ini jadi spesial? Dan saya teringat salah satu cendekiawan kita ketika belajar kaligrafi ke Turki. Di Turki itu masih ada orang yang nyimpan sanad khatat, sanad kaligrafi. Jadi dia nyambung sampai ke Abu al-Aswad ad-Duali. Nyambung ke Sayyidina Ali, nyambung ke Rasulullah. Padahal katanya Rasulullah ummi. Apa arti ummi di situ? Ummi di situ bukan ummi nggak bisa tulis baca. Ya, nanti kita jelasin apa arti ummi. Apa latihan dia? Nulis basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, 6 bulan, nggak lolos. Masih ada orang begitu di dunia. Ya. Nulis basmalah doang, Bang. Biar nulisnya pakai adab, kira-kira gitu, biar pas. Nggak tahu penilaiannya apa. Nah, makanya bismillah kalau ditulis oleh orang yang mengerti rahasia ini beda dengan bismillah oleh orang yang nggak ngerti. Itu sebabnya jimat itu tidak sembarangan. Kita nggak boleh juga bilang jimat haram, syirik secara mutlak. Ada syiriknya, ada tidak syiriknya. Ya. Luar biasa. Nyambung Bang ya? Kalau nggak kita ulang lagi Bang. Nah, itu ada hubungannya nggak sama leluhur kita? Dari kecil sudah dikenalkan huruf ba. Ciluk, ba. Gitu. Kenapa nggak ciluk, lam? Kan mungkin. Nggak ngerti aku Bang. Nah, itu dari mana ba-nya itu ya? Ya, nggak, kan, yang pasti ketika anak kecil itu pas keluarkan hurufnya huruf bibir. Huruf bibir itu ba, ma, mim. Mim, mama, ibu. Ba, bapak. Oh. Dan itu bukan cocok logi emang begitu. Sampai lagunya siapa? Maher Zain ya. Bahwa yang pertama terlafazkan dari seorang bayi, dimanapun dia, apapun bahasanya pasti mim. Dan mim itu ya ujungnya ke Nabi Muhammad SAW. Ya lanjut dulu, ini kita baru bahas ba, belum umim Bang. Siap, lanjut Bu ya. Lanjut, falba'u. Udah terus. Falba'u ithnani min jihatil martabah, fahiya adadun, wal asya'u adadun, fasar al-adadu min al-adadi, ya'ni min al-ba' wa baqiya al-wahidu al-ahadu fi ahadiyatihi muqaddasan munazzahan. Maka di sini ba pada hakikatnya adalah dua dari segi martabatnya, dan dua itu adalah sebuah bilangan, dan segala sesuatu pun adalah bilangan, maka jadilah bilangan itu berasal dari bilangan, yaitu ba. Tinggallah di sini yang satu lagi ahad dalam keezahannya, yang maha tersendiri lagi maha suci. Semua huruf itu berasal dari ba itu. Sebenarnya titik di bawah ba sebenarnya maksud dia. Ya. Alif itu juga dari yang di bawah ba itu. Nanti dia sampai ke pesan. Lanjut. Summa alam. Ini boleh dihapus. ثم اعلم أن الباء زائدة في حضرة الفعل فلهذا كانت النقطة التي تحتها بين العالم الكوني وبينها إشارة إلى الأحدية فلو كان الأثر للباء لم تكن هذه النقطة إذ الأثر لها لا للباء والله تعالى أعلم. Kemudian ketahuilah olehmu bahwa sesungguhnya ba itu pada hakikatnya adalah tambahan dari hadirat sebuah fi'il, tindakan.
Oleh karena ini maka titik yang ada di bawah ba antara alam kauniyah dan antara ba kapalnya ba itu, ya, isyarat. itu adalah isyarat kepada ahadiyahnya. Dan jikalau athar itu berasal dari ba menjadi milik ba, maka tentunya tidak ada titik, karena sesungguhnya athar pengaruh itu hanya adalah milik titik, bukan milik ba. Oke. Maka Allah Ta'ala lebih maha mengetahui. Ibnu Arabi cerita tentang ba dan titik. Yang penting yang melengkung ini atau titik? Titik. Serius? Serius. Wah lolos 100 antum. Tapi nggak ada hadiahnya bang. Gak apa-apa, lanjut. Apa kata beliau? Falihaza kanatin nuqtah. Oleh karena itu, jadi ba itu kan hadratul fi'l, adalah perbuatan Allah. Titik di bawah ba, bainal kauni wa bainaha, antara dia alam yang nyata ini dan dia, isyarat terhadap ahadiyah Allah. Jadi titik ini itu menunjukkan ahadnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Titik ini kalau dipanjangin apa? Titik. Alif. Naikin ke atas. Ini titik nih, naikin jadi alif. Cocok logi? Enggak, emang nulis kan mulai dari titik. Adakah sebuah lukisan kalau nggak mulai dari titik? Nggak ada. Adakah huruf tidak dimulai dari titik? Maka semua huruf, berapa ribu huruf ada di dunia misalnya, kalau ada, itu dimulai dari sebuah titik. Titik itu adalah ahad. Isyaratun ilal ahadiyah, itu mengisyaratkan tentang dia yang Maha Esa. Maka orang-orang yang ahli huruf ini, dia tidak bisa menemukan titik kalau tidak bertauhid kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya nanya ke Bang Dik yang seniman, bukankah gores-goresan di tinta itu adalah terjemahan isi kolbu, benar nggak? Yes. Mulai warnanya, Yes. ketebalan ininya, Yes. bahkan titik-titiknya. Pernah kepikiran nggak dulu Bang Dik, ini satu titik ini apa sih gitu? Belum sebelumnya. Oh, berarti senimannya belum kamil, Belum kafa ya. belum seniman yang dimaksud oleh beliau, belum jadi Abdul Musawwir, belum Doain Bu ya. dapat Ya kholik ya bari. nomor yang 100 belum dapat. Waduh. Nama ubudiyahnya apa? Nama walayanya? Nama ubudiyahnya apa? Isim Jasan, isim Sultan, terus nomor 3. Oh, Rohim ya. Oh, nggak bisa masuk ke Musawwir deh. Nggak bisa diganti. Pantesan. Jadi yang penting itu kapal ini atau titiknya. Titik. Coba kita urai. Ini kalau dipisah-pisah kan begini jadinya. Terdiri dari titik-titik nggak? Ya. Benar. Coba alif. Alif kita bagi nih. Nah, cuma titiknya kita rapatin. Jadilah dia alif. Cuma berapa titik? Nah, ini rahasia ahli huruf. Dan kita sudah membahas sebelumnya bahwa pencirian Al-Khatam Al-Ulia, wali yang paling puncak, itu nomor 4. Ada 4 penciriannya. Ilmu nasab alam semesta, ilmu takdir, ilmu misak, bahasa alam, syahadat ruh semuanya, dan yang terakhir ilmu huruf. Nah, di sini tuh kalau digabung nanti ada sekian, 7 kah, 9 kah,